Das persoas hoxe para recitar, vamos a ler un poema cada un. Eu vou ler un que se titula Las ramas de la pintura. Me acerqué a la voz del maestro para observar de cerca su legado y así poder descubrir el secreto que nace de su trabajo. Me imaginé el lienzo desnudo, la inmaculada página blanca, el gran tesoro oculto que se esconde tras la pala. Ante mis ojos, la luz destellaba, mostraba sus colores de grandeza, como un iceberg en la distancia, con rasgos de amor y belleza. Descubrí el arte de cincelar la figura, los trapecios de la imagen, los fondos de la estructura sobre el mapa de los mares. Y sobre el entorno... Delante. Este poema lo he titulado Pincel. Quisiera ser pintor y tener en mi paleta colores del arco iris para ensalzar la belleza. Es la niebla quien ciega mi alma, es el polvo quien forma mi ser, y hay un brillo que cubre mis pasos, falso y vano, sin brillo, sin fe. Pero surge de la niebla y el polvo un pequeño, un sencillo pincel, que hace gestos de loco o de niño, que me asombra con sus ansias de ver. Asistentes y asistentas. Espero ver no muy tarde en la Cañiza una calle en donde conste su nombre como insigne personaje. Como ya todos dicen alabanzas a Diego de Giraldez, yo voy a hacer una poesía medio jocosa. A consulta. Na terceira idade hai unha institución que os vellos neva de viaxe por España de excursión. O autobús do Inserso fixo escala en Salamanca e baixou todo o conxunto, xuntos en boa compaña. Unha señora do grupo acudiu ao ambulatorio e dixo ao señor doutor que lle doía no cello e tiña malo xeollo e que lle dera un remedio. O médico alucinado dille que non a entendía. Falo en lingua galega e a paciente convencida, a lingua da miña terra que empregamos cada día. Pero está usted en Castilla y su lengua aquí no suena. Bueno, yo voy a recitar dos poesías de dos poetas famosos y son un poco tristonas, pero tienen una gran belleza de lenguaje. Esta es de Manuel Alto Laguirre y se titula Canción de Alma y dice así: ven, que quiero desnudarme, ya se fue la luz y tengo cansancio de estos vestidos. Quítame el traje, que vean que he muerto, porque desnuda, mientras velan el sueño, descanso toda la noche, porque mañana temprano, desnuda de mi desnudo, iré a bañarme en el río. Mi traje con traje lo guardarán para siempre. Ven, muerte, que soy un niño y quiero que me des